It's been 4 years since we met. Today's your birth and I almost forget. I send you messages like I care. You said I know your change, I change. You made one of all new friends. I started trying to love myself. You start going to those clubs. I try not to fall apart. If you wanna hang out, I'll be there with no doubt. You don't need your door, just fall around. If you wanna hang out, I'll be there with no doubt. You don't need your door, just fall around. Frozen in a hurry. Yes, and listen to those words. Love is sorry, so we'll never belong. Yeah, we're the cool boys who don't care about your dangle gossip. You're still going to those clubs, and I keep trying not to fall apart. If you wanna hang out, I'll be there with no doubt. Just fall around. Sueño cruel. Termino pensando que la vida sería suficiente. Las farolas de todos los bares ya se habían apagado, aunque todavía no hubiese amanecido. De una manera casi incontrolable, la lluvia empezó a gritar en aquel domingo estrellado en una simple parada de bus. En un no lo pienses, en un sentir. Antes solía escribir todos los días, te confieso. Antes era lo suficientemente capaz como para mirar al cielo a diario y sentir como todos los motivos del querer me alumbraban casi de frente. Pero entonces lo vi. Ya era demasiado tarde. Un último beso con el cielo en medio. Pues quise sentir y no dejaba de llorar. Definitivamente, me estaban robando la primavera. Se fumaron abril con la fragilidad de un suspiro. Hoy el calendario y los pájaros cantan ya febrero y sus pulmones intactos. Ayer éramos tan jóvenes que no sabíamos ni lo que significaba el expirar del tiempo. Puede que ni el miedo, ni desde luego la enfermedad. Pues todas las noches eran nuestras. ¿Tienes mechero y ganas? Del resto ni me acuerdo. Sentía el tiempo tan nuestro. De verdad imploro que ansiaba que el dictar de los minutos se dedicase únicamente a esperar que los hiciese míos. Queríamos una promesa al cielo. Una promesa al cierzo de esta ciudad que hoy ya canta por las cunetas más ruines que las flores han dejado de significarlo todo. Desde entonces, solo pido ser la luna. Para que alguna mañana algún loco y su botella me dediquen una canción sincera. Desde entonces, solo miro a las estrellas. Para odiarlas cada noche al saber que ya nunca me inspirarán más letras. Que de hecho ya llevo un año sin escribir ni cuanto quiero. Pues hasta la honestidad hubiese perdido en batalla si así lo hubiese hecho sabiendo que ya no siento nada. Y es que cómo pensar algo que no sea mentira si hasta el tiempo en sí parece serlo. Un verano entero sin gritar entre 1000 segundos separados por la veracidad del pisar, que vivo lo suficiente en cada herida como en cada amanecer, con mi chica de la mano y nuestra canción sonando. Y dicho esto, sí,
Vengo a pedirte algo. Más bien a decirte que esto nunca te lo podré perdonar. Pues conseguiste que la muerte pasase de ser un largo silencio en el asfalto a un simple número en un televisor corrupto. A una naturaleza casi vital. La ansiedad se vive en bucle y mi espalda no aguanta más el peso del marfil. Ya solo necesito dejar de reír con motivos, pues mañana quiero gritar sin ninguno. Quiero escribir en las olas que el maldito no ganó la batalla. Que de mil flores emergerá el polen que a su vez más tarde conseguirá que un día pueda sentarme delante de un público insano. A contarles cómo las rosas se marchitaron sin la necesidad de antes ser amadas. Me movía algo por dentro que no quería dejar salir. Quizás fuesen bengalas o puede que ganas reprimidas, pero el aire se llevó consigo aquel 15 de marzo toda la cordura de una luna menguante. De una luna en construcción. De una más sin motivos. Aunque solo fue el querer porque fue solo girarse y despertar. Solo fue despertar y verse reflejado, pero nunca más reconocido. Y enfadado. Sumamente enfadado con su estrella. Quién sabe si algún día volveremos a brillar, pero aun con la incógnita, prometo que seguiré esperándote cada noche sin dormir.